bo khe lai thanngnai Budbar wo touhsloih ye thoi ye thanng mi hing ye chung khna ou. Chini takhu Niranjoy Reang, para khebu bini Rabat para, Dosomoni ADC village, Dosda RD block. Hing khe broi bai salai ye chung akhe hing khna ou. Hing khe broi bai taoh wo chung kaukma salai ye naiphi mi, broi khe Jemirung Reang hing yag ou, Anando Bazar, Plastar village ni. Bung tongmo khe Gujarat wo. Khe abo kla thoimo khebu Shillong wo. Kha khe mo ye kaukma salai nai mi broi bai pho. Bung pho khatong song nuh o no, mya khe 3000 hingphi tongja ou. Khe taoh khe kla ni, Niranjoy ni guardian ni brouh rao khe mtoi youh khe saphi ha, kthoi kma naima case teis rao le khe ja ya, are hingphi pho, kthoi kma rao naima ni bo ye rangkhou poicha rijamai khe bung khatong song nuh ja khe hing ye bini mtoi youh kau sa khnari ou, broi kma, bini mtoi youh kma hing ye kau sa, broi kma hing ye kau sa, nang khna ye nai di, poila nchi paithe anjara video nai nai hing ye joto no ma siri ou. Acha, bachoi nung je chung no phone khemo, kmang baoh ye call khe phi mi, abo no tui ye sa khnari ga di nung bachoi. Chung khe taoh bo koi Hironjoy ni mma song khe, brang khe saja wo rangkhou poicha muka je gorib. Acha, Hironjoy le kma ong mi, poila le? Hironjoy khe abo ni biya de ma de, mung pho no kaham khe mai ya. Bo khe Anando Plastar village ni, bo khe Hironjoy bai 2-3 bosor kaha brang khe sailaimo. Er pore khe abo broi ni mung le kma mung? Nebiya pho, Nebiya Reang. Nebiya Reang. Hing khe yago khe aini nouh wo pho no ang khe bini mtoi se, Hironjoy ni mtoi se, bini nijer mtoi de Hironjoy ni? Hing khe brang aini nouh wo taoh wo kla khebu Shillong wo kam khe tongja wo ska de. Company hana. Hing khe aro thani kaphi jala. 6 mas, 6 mas kaha pho aro wo thanngmo, hing khe jang ang pho mas rao le pau tha aini nouh wo no tong ye brang abo broi bai khrouhnoi dei khe aini nouh wo 1 sapta tonglai ja ye. Thanng kla khebu company, abo company no phe akoi Shillong wo kam khe thanng ja ha, broi pho bini buju no thanng ja ha. Yago khe kla 1-2 mas, 3 mas rao phi khe broi no pho rang juga ye bung hoih mde ha pho le abo le si ya. Chung no to sakhouh ya ba. Hing khe broi pho no company yo Gujarat wo re thanng ha. O, abo broi ma khe? Gujarat wo bung pho re thanng ha. Hing khe re thanngmo ni pore yo khe broi khe sa wo 2-3 sapta kaha chung le, 2-3 mas kaha phehlaimo hing sa wo ska de. Broi khe? Broi khe. Hing khe jang kla khe maya pau mai ya, je ni koi pal tonglai thanng jamo ba ska de. Hing khe bung le kaoh ye tre keha kla bai bung sailai thanngmo le. Ang le nung no le kaoh ha hingmo bai le ongkha le koi su ye kaoh ya brouh ni maya le. Acha, bo bung kla sainglai thanng ha hingmo le kla le nung le sidi siphi spo phi abo tre keha kla le? Ning ya abo le aini thing yo kintu proof rao le tong ou, photo rao le tong ou. Broi voice message khe ye kla no hingmo rao samo rao pho tongpai yo aini thing yo proof. Hing khe abo proof rao pho ang rimai ou. Hing khe abo ni bano chung khe taoh khe sa ha, nini bano bini life. Chung le chung asuh sunaroi se ska kla le. Mpha kroi ja, mma keha palao jamo sunaroi kha. Buktui para ni bung le? Abo ni rang dei. Dosomoni ni na, ro Rabat Bagan Dosomoni ni. Rabat Bagan, Rabat para, Dosomoni ADC village na? ADC village. Mma bo suhu eta touh ja wo, sorkhi ho ja wo khe, chári ye tori ja ha. Oro phai ha, oro phai ha khe berai ye, pai chá ye to ja bo sasi taoh wo sikhla souh ye. Bini yaktouh kangkhong rao pho khe, keha broi bai bung no philya ye bung bkha kosto mi tongmai ya khe thoima thanngmo ni baoh ye. Hing khe pho chung broi no case bese khe ya, arpho chung broi no samo khe, nini poro no chung le joto thoi kma nai nai pho chung le rangkhou poicha kroi gorib sa ba. Rangkhou poicha le nung no ma ri nai ha hing ye saimo ni chung khe sa na. Mane broi no nung nang khe saja mi. Thoimo le mphuh wo thoi mi? Thoimo khe miya khe thanngnai Budbar wo. Buktui zaga wo thoi mi? Shillong wo, Shillong hospital, Shillong wo thoi ye miya ni 5ta, 5:30 wo no souhphai yo na bo. Acha, kma no salai ye thoi mi na, muha si balai mde, tulai mde na, kma ong mi, bo ni tui le thoimo le khe, muha muha le karon le tongphi mba? Thoimo khe, broi khe, ang le brang joto no kenoi ni bkha wo se brang to silaimo ba do. Thailaimo ba brang se salai ou. Hing khe jokhon khe broi ang no call khe ha, a tui sali yo nma. Ang le bo Hiron le naiga di, hing gorna ri kha ye photo bu ye ang no hoih tong mi, phone khe naiga di, hing ang no photo ha ska. Hing khe photo khe ang Hiron no direct loge loge phone khemo bung khe rom sao ya thanng ha. Khe rom sao ya tha mi, rom se tha mi bar bar call khe ha ang. Hing khe rom sao ya tha. Hing khe te bini loge Shillong wo tongnai rao no ang call khe ja ha. Call khe ja khe brang khe sa wo Nobran no sung ha ang. Hing khe ang le brang bai Nobran no Hiron sai pal de, pal ya ne, ai di hing ha ka. Hing khe pal ya, hing khe nung aja no bele number mailaimo de tong, khe tong ou, tong ou, tora di ang bung no phone khe nai gano hing Sonjit de tang de Tuisamani Sonjit no bung phone khe ha ska. Tuisamani Sonjit no phone khe ha. Hing khe bung khe hing ha, ang thanng nai gano. Jepho ang phone khe nai gano hing bung phone khe nai khe 2 minute ni bsing khe khupo mai tha le. Ata no bo nung samo le je khe nung tha, bung le thoi tha hing ja ha na koi. Thoimo le na broi bai phehlai ye thoi de, na broi bai kauma salai pho thoi de, nang ni hisab wo le brekhe ma tong? Broi bai kau salai ye brao ni abo bung bai broi bai phehlaimo. Bo SMS pho pa tongpai yo aini thing ye record hoih yagmo. Bung ni thoi ni pho voice message khe ye bung broi no sa hoihmo. Broi bung no reply khemo, abo pho pa aini thing ye tong. Hing khe abo rao pho ang no hoihpai nai, abo pai ye, aini thing yo pa proof tongmo ba no pho saja ou. Chung broi no pho chaya hingmai ya, aini bai khna no chale chaja ya, maya ni baoh ye bung phung thanngmo ba. Khe bai ye, nrao keni ni maya ni baoh se, nrao keni ni maya ni baoh se, hing khe nung pho bung no maya ong ha ba. Bung pho no nung no maya ong ye no, nini maya bai no bung bini life no bung nosto khe re tha hang baoh ye. Bung pho no uaingsouh phi di, are hingmo ni kau na. Hing khe bung khna ga de, ai, acha. Bung thoimo le suduk bahlai de, na tre risi dei de, na brekhe ya, abo no tui ye sa. Ehi, risi basi rao le kma bung to direct no ha bukla bai bung mtom sumo rao, kma rao, bahlai mtom sumo rao, baoh ye mtom sumo rao nuh tha hing khe keha aini hamyamo broi. Abo nuhmo le bini WhatsApp wo broi hoih him de, na tre being hoih him de? Instagram wo abo broi khe abo photo no tui post ka. Khe ro chini rubber bagan ni broi keha khe brao bai pa spa wo company yo tongnaima broi. Khe bung khe pa pri bo le ata Hiron ni broi ba, ma te keha kma bai khong tong mi, hing khe ata Hiron no direct ri ha bung khe abo photo no. Abo brang kauma salaimo pho se tong kha wo, abo broi bai abo broi. Mane Hironjoy bai abo photo hoihnaima broi pho kau salaimo tong ou, ska thing yo proof tong ou na koi. Mane o thoi thanngnai Hironjoy bai? Abo photo hoihnaima. Brang salaimo thing yo proof tong ou na koi abo voice message ba. Chung khe para khongha mi brang bai abo Hironjoy song bai abo broi khe para khongha. Hing khe bo ba ata Hironjoy ni broi se, bo le te keha kla bai sa khe bi tong ou hing khe ata Hiron le hoih gano hing khe bo khe screenshot khe khe lo Hironjoy no hoih ha. Khe Hironjoy no hoih khe Hironjoy khe jokhon photo mai sao ha, hing khe brang thai thai ni abo broi bai salai ha. Salai pai khe bo khe thoi no thanng ha, phasi khe ye. Mane thoimo khe pho seng khamu? Budbar ni sare 9ta rao, jokhon 9ta, sare 9ta somoi yo na koi. Horo? Hor ni. Abo time bung khe thoi thanng sa na. Abo broi pha no mane thoimo le brekhe thoi mi mthi cham de na brekhe? Phasi ong ye thoi mi se bo le kamsa bai touh se. Nung jokhon ni thoi ni pho se, broi no se, bung photo la ye, abo bung gorna wo kamsa kha ye, bung selfie photo la ye, bu ye broi no hoih ha kangnoi ska. Hing khe broi kha no hoih ha. Atoi Hironjoy la khe se ong thanng ha. Thoinai, thoinai hing se boi da ha, kau bi da ha. Ano khe photo hoih tong, ka isa khe gorna matang kamsa kha ye se bo la khe photo hoih thanng ha, boi da ha, kau bi da ha. Ani sa khe ang direct loge loge call khe morom khaoh ya, bar bar call khe morom ya bo. Pai ha hing no chung ha nai khe direct ang brang doro no ang tre hing ha. Hing khe brang no direct hing khe, yakgu khe abo, broi no photo hoih pai khe, yakgu khe sa ha broi. Broi sapai khe ang abo brang ni company yo tongnaima doro no ang call khe ha, Nobora no call khe khe, Nobora khe Sonjit no phone khe ha, Sonjit khe pai no thanng ha hing salai thanng na khe brang. Hing khe abo le, abo broi le taoh wo, abo broi le tma Gujarat ni spa wo tong de na, na tre wo tong de abo le nang simo ni mote? Gujarat ni spa wo tong mi bung khe. Nang sikhaohmo? Sikhaohmo. Ane spa wo se tong mi bung se sam se, o se Gujarat wo sa le hing khe Gujarat ba tre ba kam tong spa wo ni khui ba. Mane bung ni jer sam de klái? Company spa wo no bung le kam tang tong ou. Mmung khe tma seng kha, mung taoh ha saphi khe le. Mung biya de tang de pho, ale mung pho se mai thai ya, mung khulaimo brang le brang. Hironjoy bai cholaima le Jimmy, Jimmy se cholai le tong, arpho bini mung poi le ni biya pho. Jimmy. Jimi hino salai do. Jimi Rung, Jimi Rung de na? Jimi Reang. Hing khe bini para le buktui yo klái abo broi ni para le? Plaster village. Plaster khe ba mjang side bo, Anando side de? Anando Plaster hing khe ba jang bo nung nai khe bo, police rao duty khemo je abo ya debra side bai na, kanja kasatma ashram school kha bai pho brao no khe. Acha, acha. Hing khe taoh wo nang bachai nang chung no call khemo, chung media rao no call khemo le kaham no. Bo se nang naimo le taoh wo le tma, abo ni tui ye sa khnari phi khe. Chung naimo le mo hai ya, case base pho khe ya, khe ya hing pho je thoi naima, ka naima le bini bo no chung le phaikhlaima thanngnai no ha. Hing khe nung le bung no le call khe ye bodei rao khe le nini thing pho number tong hna le nini thing number. Bung nung loge loge nung call khe pai khe bo no call khe sa, sbo baha ta media no sa se, ang no media call khe tong sa ha to, hi sa tong na khe bo. Hing khe ang khe sa do bo koi bini abo Hiranjoy ni mta tong phi jao ska de. Bung salai yo na koi ta ang khe thu tong mi. Hing khe aini call phai khe, Hiranjoy ni broi call khe khe, bung no bsa salai ha, hing khe brang buju khe salai ha. Hing khe abo kauphi sa tong ra na do, bung de salai ha khna, bung de call khe ha, kauphi khe sabi ma tong ra na bo. Acha, hing khe taoh nang so naimo so se sasti nang chung no call le khe ha. Kaham kau no, are pho nang naimo so se tma. Taoh nung le Niranjoy ni thoi ye thanngnai Niranjoy ni mtoi youh sophi ba. Are bo ye, bini le mpha pho ktui se khna ou. Hing khe, akhe bo ye sungnari bo ye taoh nang kma so nai, kma bo ye chung no call khe phi ja mi. Bo no se main topic no. Nouhkhong mairang bo chuh ja ya khe, ta thoi naima miya se gari bara tari bara pho pa. Mare sao ha hing khe chung pho 30,000 pho ska gari bara khe arpho consider khe. Mane Shillong ni nrao nang para wo tuimo? 23,000. Hing khe abo bung no khoh yagmo tong phi ou, 6,500 de tang de. Hing khe abo bung pho beton laphi ja ya, abo mas ni koi thoi thanngmo bai beton pho brang pho risi ya no ha. Hing khe abo bung no khoh hoihmo je abo ri, abo to, abo bai no tang tui ha na koi. Hing khe 23,000 ni brang consider khe phi ya, chung 10,000 ma ri saophi ja ou na koi. Hing khe 10,000 ri phi ja ye, ta sasti ma wo khe chung pho thoima nailai ni phi ja mi, hing khe rangkho poicha. Brang bini upor no chung pho ma sai jam no ha. Mane bo khupo ba bo news dei khe ye bung no sa him de klái, nung emne personal le call de khe nai ha bo ni tui le? Personal call khe yo, bung ya khe bo rang 3,000 da hoih yo ska de. Hing khe tre rang pho hoih nai hing samo se, tini tini khnai khnai, tini tini khnai khnai mo bung bung hoih ya. Hing khe abo ni bano chung pho nang no tini yo phone khe chung pho ma sai ja mi, kroi ja ba kaya ni baoh ye chung pho ma sai ja mi, nouh hing se kroi gra, nouh se taoh wo thoi tuimo se nouh ta, yanchi la nai la tha, dun ja ye bung no tong ye ma khe jam se. Nouh tangmai ya kho, hing khe brang building tangmai jamo bo, ja Hiranjoy ni panda hing nouh tang hoih mi hakchama abo bai bo. Hing khe brang je tongmo, bortoman no je tongmo abo bo. Tola tola khe tangmo abo bo thongla chopai thanng mi. Hing khe aro bo tui samai ya ye, aro ha wo nouh ta tangmo se, yanchi la thanng souh tongmo ro bai no tini hoai ri ye bung no ma hoih jam sa. Tini khe kasto khe le ha? Khelai ja, tini le kasto khelai ja. Acha, hing khe nini message khe Niranjoy thoi thanngnai Niranjoy ni guardian ni hisabe, ba mtoi youh ni hisabe, nung khe saja ha, rangkhau poicha kroi phi ja ba case test le khe ja ya, mane thoi mane nangkhrih ja di. Hing ye bo khupo dei khe ye krung ni ya ma hing de. Abo dei khe ye krung ma ba ya, hing khe ma saja mi, hing khe mma khe bo khorang soi tong mi kau samai ya ni. Ano. Hing khe ang no sa di, hing khe ang ma saja ha na. Acha, nung khe bini mtoi youh ne? Bini mtoi youh ang khe. Nini mmung le kma mmung phi bachoi? Bsa mung se sanai ha, Solion-ma. Solion-ma? Acha. Bung pho si yo, ano aino se nougkha sapa thanng tong jamo ba Hiranjoy ni broi pho. O, mane nini nouh wo skang phuh wo mphuh wo tham klái ha thik song ha thanng tong himo le? Nougkha ha thik song ha thanng tongmo khe bo bsai Shillong wo thanngnai ni skang wo. Spo bsai kma mmung? Bsai no phi ya koi Hiranjoy. Hiranjoy Shillong wo thanng ni phuh wo aino wo nchi no brang bahcha ou. Aino wo nouh taha tonglai no brang khrouhnoi noi no ha, bihih pho ha koi, bihih no ma hing ha koi, akhe mane sulai jabon tonglaimo ba. Mane bung khe Shillong wo thanngphi nai. Niranjoy ni bihih khe, hing khe, sorry, Niranjoy khe bo Shillong wo thanngphi nai, bihih khe bo Gujarat wo thanng nai. Bihih le Gujarat thanng nai. Hiranjoy sa se Shillong thanng kho, bo le Hiranjoy 2-3 mas, 4 mas tong pore se bung le thanng ou. Shillong wo thanng ou. Shillong thanng ou. Aro bung pho company yo tong de. Hironjoy Shillong wo thanngpai ye 2-3 mas thanngpai pore se bung le Gujarat wo thanng ou bile. Are ya, Niranjoy le aro le kma khe phi tong, company tong de? Company yo kam khe ja mi bini khum rao tuli rao kma rao khe ja ou na koi. Abo dei khe kam khe tong ja na. Acha, acha, acha.